Sin and suffering from greed. Mauv nyei mun fai gorngv mauv nyei zuiz oc. Da'yietv Ti^mo^tai Sou 6 zaang 6 yiemc mingh taux 11 yiemc. 1 Timothy chapter 6, verse 6 to 11. 1 Timothy chapter 6, verse 6 to 11 oc. Da'yietv Ti^mo^tai Sou 6 zaang 6 yiemc mingh taux 11 yiemc. Mauv nyei mun fai mauv nyei zuiz oc, bun taux mbuo nyei maengc. Ih hnoi hnangv yie gorngv nor, feix duqv mouz laanh mienh duqv haiz taux naaiv. Mv baac mbuo duqv yiem naaiv mv deix mienh oc, mbuo mv daan gorngv duqv haiz liuz hnangv, mbuo gengh dorh daaih longc yiem mbuo nyei maengc, gengh zanc jienv mbuo nyei hnyouv weic zuqc naaiv gengh jienv taux bun mouz laanh mienh nyei. Mauv nyei mun oc, fai gorngv mauv nyei zuiz, sin and suffering from greed, mbuo nyei hoc-dauh, yaac mauv nyei mun fai mauv nyei zuiz oc. Da'yietv Ti^mo^tai Sou 6 zaang 6 yiemc taux 11 yiemc. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor, mbuo koi daaih mbuo mangc jienv yie doqc oc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv. Da'yietv Ti^mo^tai Sou 6 zaang 6 yiemc naaiv Baulo gorngv nyei waac, ninh hnangv nor gorngv, Haaix dauh gan longx Tin-Hungh yaac buangv hnyouv ninh maaih nyei, wuov dauh za'gengh butv zoih. Mbuo maiv duqv dorh haaix nyungc bieqc naaiv baamh gen. Mbuo cuotv baamh gen yaac maiv haih dorh haaix nyungc mingh. Hnangv naaic, da'faanh mbuo maaih nyanc maaih hopv, maaih lui-houx zuqv, oix zuqc buangv hnyouv aqv. Mv baac mauv oix butv zoih wuov deix mienh zuqc nduov baamz zuiz, zuqc koux hopv jienv. Ninh mbuo nyei hnyouv hanc dorh ninh mbuo ei camv-nyungc hngongx haic, haih hoic mienh nyei za'eix. Ninh mbuo ziouc zuqc ndortv nzengc, qui nzengc. Weic zuqc mauv zinh mauv nyaanh se nyungc-nyungc orqv sic nyei gorn. Laaix mauv zinh nyaanh, maaih deix mienh leih ninh mbuo sienx nyei jauv ziouc zoux bun ninh mbuo ganh zuqc nzauh camv, hnangv maaih nzuqc baqv jienv mba'nziu nor. Ti^mo^tai aac, meih zoux Tin-Hungh nyei mienh, oix zuqc biaux nqoi naaiv deix yietc zungv sic. Oix zuqc hungx mingh zoux horpc nyei jauv, gan longx Tin-Hungh, sienx longx, hnamv mienh, longc noic diev, zoux hnyouv suonc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh meih nyei en. Zaangc Diex, yie mbuo mouz laanh mienh zueiz jienv naaiv nyei mienh, ninh mbuo zieqv duqv. Hnangv Ziouv nyei waac gorngv nor, yie mbuo daux gaux ziangh hoc, yie mbuo tov Ziouv yietc hnoi bun yie mbuo maaih yietc hnoi gaux nyanc. Ziouv gengh bun yie mbuo mv caa yietc hnoi maaih yietc hnoi nyei gaux nyanc, weic zuqc Ziouv nyei waac ei jienv, Ziouv ei jienv Ziouv nyei waac hnangv nor gorngv. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Mv baac Zaangc Diex, yiem naaiv baamh gen maaih ziex nyungc yuoqc, maaih ziex nyungc hanc. Dauh doix mienh dongh ninh mbuo zoux zuiz weic zuqc ninh mbuo m'zing buatc, ninh mbuo hnyouv hanc, ninh mbuo ziouc zoux zuiz. Yiem naaic daaih mouz doic mienh, mouz fingx mienh, mouz laanh mienh maaih nyungc hnyouv, Zaangc Diex. Mv baac yie mbuo haih hiuv duqv nyei, yie mbuo haih simv nqoi nyei, Zaangc Diex. Tov Ziouv Singx Lingh njaaux yie mbuo, bun yie mbuo mouz laanh mienh haih buangv hnyouv buangv eix yiem Yesu. Se gorngv yie mbuo maaih Yesu, yie mbuo maaih nyungc-nyungc. Yie mbuo maaih Yesu, yie mbuo maaih gaux nyungc-nyungc, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Tov Ziouv dorh yie nyei nzuih gorngv Ziouv nyei waac, bun yie mv pien, mv pien, bun yie porv Ziouv nyei waac mengh nyei, Zaangc Diex, bun haiz nyei mienh mv daan gorngv ninh mbuo duqv haiz hnangv, mv baac ninh mbuo haih dorh mingh longc yiem ninh mbuo nyei maengc. Weic kungx haiz hnangv, Zaangc Diex, mv ei jienv zoux se maiv lamh longc bun taux ninh mbuo nyei maengc. Laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Se gorngv mbuo mangc taux norm hoc-dauh nor, da'ziepc diuh lingc, da'ziepc diuh lingc naaic jeiv diuh lingc oc. Tin-Hungh ninh gorngv, maiv dungx mauv mienh nyei biauv, maiv dungx mueic jieqv mienh nyei auv, maiv dungx mueic jieqv mienh nyei nouh beiz, mienh nyei ngongh fai lorh fai mienh maaih nyei haaix nyungc ga'naaiv. Cuotv I^yipv Sou 20 zaang 17 yiemc oc. Mv diuh lingc naaiv 10 diuh lingc. Mbuo mangc taux, se gorngv mbuo mangc taux 10 diuh lingc naaic, da'yietv mingh taux da'juov diuh lingc naaic, gorngv taux zoux cuotv mienh buatc oc. Mbuo zoux nyei sic mbuo zaangc gaax dauh zienh mienh mangc duqv buatc nyei, zoux ziex nyungc zuiz mienh mangc duqv buatc nyei oc. Mv baac mv diuh lingc naaiv, 10 diuh lingc naaiv, hanc nyei jauv naaic yiem hnyouv nyei zuiz oc. Zuiz naaic jiez gorn yiem hnyouv hanc, yiem hnyouv mauv, yiem hnyouv mueic jieqv. Weic naaiv Yaagorpc Sou da'yietv zaang 13 yiemc taux 15 yiemc ninh gorngv, haaix dauh buangh zuqc nduov ninh baamz zuiz nyei sic, mv dungx gorngv, Tin-Hungh nduov yie baamz zuiz, weic zuqc hiuang orqv nyei sic maiv haih nduov maiv zuqc Tin-Hungh. Tin-Hungh yaac maiv nduov haaix dauh baamz zuiz. Mv baac mienh zuqc nduov se laaix ganh nyei hnyouv hanc, ziouc yuoqc ganh baamz zuiz. Hnyouv hanc haaix nyungc se beiv maaih jienv sin oc, yungz cuotv daaih benx zuiz aqv. Zuiz hlo dingc ziouc bun wuov dauh mienh zuqc daic mi'aqv. Ninh gorngv taux oc, se gorngv mbuo haaix dauh zoux zuiz, mbuo hnyouv hanc zoux zuiz, zuiz jaax-zinh zuqc daic oc. Mbuo mv haih guaix haaix dauh gorngv naaic Tin-Hungh fai haaix nyungc mienv fai nduov mbuo, mbuo ganh ginv zoux naaic da'hnangv mienh maaih sin, sin gaux daaih yungz gu'nguaaz aqv. Yungz cuotv daaih oc, naaiv zuiz hlo daaih da'hnangv nor hoic taux daic aqv. Mauv fai mueic jieqv oc, Janx nyei waac naaiv benx mv daan gorngv greed oc, benx covet. Weic zuqc mbuo maaih greed, mbuo greed, mbuo a'hneiv, mbuo mauv oc. Liuz wuov zuqc hnoi jiez gorn mbuo mueic jieqv taux. Maaih eix leiz ninh gorngv taux gorngv mbuo nyei hnyouv hanc dongh mv zeiz mbuo nyei. Mbuo buatc mienh duqv oc, liuz nor mbuo mv duqv oc, mbuo hnyouv hanc dongh mv zeiz mbuo nyei. Mbuo oix duqv dongh mbuo mv maaih nyei, dongh mienh maaih jienv nyei mbuo mv duqv oc, liuz mbuo mv haih gunv duqv mbuo ganh. Mbuo buatc mienh hnangv nor duqv oc, liuz mbuo gunv duqv mbuo ganh, liuz mbuo ziouc zoux dorngc Tin-Hungh, fai mbuo zoux nyei zuiz yaac zoux daaih dongh weic zuqc mbuo oix duqv nyei oc, liuz mbuo zoux nyei sic dorngc Tin-Hungh dongh mbuo oix duqv nyei. Weic naaiv hnangv nor gorngv taux nyei fangx eix leiz hnangv nor. Naaiv mbuo mv dungx bieqc hnyouv dorngc. Maaih ga'naaiv camv fai butv zoih naaic se mv dorngc Tin-Hungh oc. Mbuo mv dungx bieqc hnyouv dorngc taux naaic. Maaih ga'naaiv camv fai butv zoih mv dorngc weic zuqc yiem naaiv Nzamc Leiz-Latc Sou da'betv zaang 18 yiemc ninh gorngv, Oix zuqc jangx jienv Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, bun meih mbuo maaih banh zeic hnangv naaiv nor butv zoih daaih, weic ziepc zuoqv nyei ei jienv ninh caux ninh mbuo nyei ong-taaix houv jienv liepc ngaengc waac bun hnangv ih hnoi nor. Cong-Mengh Sou 20 zaang 22 gorngv, Se Ziouv ceix fuqv bun mienh butv zoih, ninh yaac maiv jaa youh nzauh. Yaakopv Sou da'yietv zaang 17 yiemc gorngv, Yietc zungv longx nyei dunh yunh nyei zingh nyeic yiem Ziouv daaih. Mbuo gorngv nyei oc, maaih oc fai butv zoih naaic mv zeiz dorngc Tin-Hungh. Sortv mbuo butv zoih mbuo longc mbuo maaih nyei weic Tin-Hungh naaic zuqc nyei. Mbuo gorngv nyei naaic, ih hnoi gorngv naaic mv zeiz gorngv mbuo maaih ga'naaiv camv fai gorngv mbuo butv zoih. Mv baac ih hnoi gorngv nyei naaic mbuo mauv oc, mbuo mauv mbuo mueic jieqv. Mv zeiz gorngv taux butv zoih nyei jauv, mv baac gorngv taux gorngv mbuo mauv mbuo mueic jieqv ga'naaiv liuz mbuo nyei hnyouv hanc dongh mbuo hnyouv oix nyei oc, liuz zoux zuiz dorngc Tin-Hungh. Liuz naaiv naaic bun mbuo liuz wuov zanc hnoi hoic mbuo ganh nyei maengc. Naaic eix leiz hnangv nor. Hnangv Baulo gorngv nyei gorngv, hnangv mauv zinh nyaanh oc, weic mauv zinh nyaanh maaih deix mienh leih nqoi ninh mbuo sienx nyei jauv. Mv daaih gorngv leih nqoi ninh mbuo sienx nyei jauv hnangv, ninh mbuo maaih ziex nyungc nzauh camv yiem ninh mbuo nyei maengc, liuz ninh mbuo maaih nzuqc baqv jienv ninh mbuo mba'nziu. Mbuo hiuv duqv nyei oc, zorqv nzuqc baqv zuqc mba'nziu naaic mv daan gorngv mun, mv baac nzuqc baqv zuqc mba'nziu naaic daic oc. Hnangv nor nyei, zuiz nyei jaax-zinh naaic zuqc daic. Ninh gorngv eix leiz hnangv oc. Ih hnoi mbuo mangc taux buo nyungc jauv. Da'yietv nyungc mbuo mangc taux oc, mauv nyei maengc. Mauv nyei maengc mbuo mangc taux. Da'nyeic nyungc mbuo mangc taux mauv nyei mun. Da'faam nyungc mbuo mangc taux oc, mauv nyei ndie-zorc. Hnangv haaix nor bun mbuo haih buangv hnyouv buangv eix yiem mbuo nyei maengc, dongh bun mbuo mv mauv, mv maaih mauv nyei maengc. Hnangv nor, jienv nyei bun mbuo mangc taux da'yietv nyungc oc, mbuo mangc taux mauv nyei maengc fai gorngv the choice of covetousness. Mauv nyei maengc naaic hnangv nor, mauv nyei maengc fai mauv naaic benx ginv nyei maengc. Mauv nyei maengc fai mauv naaic benx ginv oc. Naaic hnangv nor nyei, mbuo mv zeiz gorngv, o, naaic, yietc nyungc jienv nyei mbuo ginv taux naaiv hnangv nor. Ging-Sou naaic gorngv, da'yietv Ti^mo^tai Sou da'luoqc zaang da'juov yiemc gorngv, Mv baac mauv oix butv zoih wuov deix mienh zuqc nduov baamz zuiz, zuqc koux hopv jienv ninh mbuo nyei hnyouv hanc dorh ninh mbuo ei camv nyungc hngongx haic, haih hoic ninh mbuo nyei za'eix. Ninh mbuo ziouc zuqc ndortv nzengc, qui nzengc. Hiev gorn ninh gorngv taux oc, mv daan gorngv zuqc ndortv nzengc hnangv, zuqc qui nzengc. Mauv naaic benx ninh mbuo ginv nyei, oix mauv butv zoih. Oix mauv butv zoih daaih wuov deix mienh oc, nduov ganh baamz zuiz, zuqc koux hopv jienv. Zuqc koux hopv jienv ninh mbuo nyei hnyouv oc, hanc dorh ninh mbuo ei camv nyungc hngongx haic nyei sic. Zoux nyei jauv oc. Mauv naaic da'yietv oc, benx ginv nyei jauv. Mbuo mouz laanh mienh mbuo haih ginv oc. Mbuo haih buangv hnyouv buangv eix mbuo maaih yiem Tin-Hungh, fai mbuo haih mauv. Haiz mienh gorngv ziex nyungc liuz mbuo mauv oc, dongh mienh oix nyei, dongh mbuo buatc mienh duqv nyei mbuo oix nyei, dongh mv zeiz mbuo nyei. Dongh nyungc mienh ninh gorngv mauv oix butv zoih wuov deix, zuqc nduov baamz zuiz oc. M'daaih zoux zuiz oc. Mv daan hnangv liuz, zuqc koux hopv jienv ninh mbuo. Zuqc koux hopv jienv ninh mbuo oc, liuz weic zuqc ninh mbuo hnyouv hanc nyei dorh ninh mbuo zoux ziex nyungc hngongx nyei sic. Liuz mv daan hnangv hoic ninh mbuo oc, hoic zuqc hnyouv oc, ninh mbuo ndortv nzengc yaac qui nzengc yiem ninh mbuo maengc. Qui caux ndortv naaic mv zeiz hungh hec oc. Buov qui fai buov ziex nyungc ndortv nyei jauv naaic, mietc nyei jauv oc, bun taux mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Weic zuqc ninh mbuo maaih nyungc mauv, maaih nyungc hanc taux oix butv zoih. Hnangv yie gorngv nor, Tin-Hungh ceix fuqv bun mienh maaih zinh zoih. Se gorngv mv maaih Janx Tin-Hungh ceix fuqv bun mienh zinh zoih, mbuo mv maaih dorngx yiem weic zuqc maaih mienh fongc horc daaih bun mbuo yiem gomv jienv dorngx oc. Mv baac naaiv naaic gorngv taux gorngv weic zuqc mbuo mauv oix duqv, liuz weic zuqc mbuo mauv oix duqv liuz mbuo zoux waaic nyei sic dongh mbuo duqv nyei. Da'yietv nyungc oc, mauv nyei maengc naaic, da'yietv oc, mauv naaic benx ginv. Da'nyeic nyungc nor, mauv benx orqv nyei gorn. Mauv naaic maaih nyungc hnyouv mauv naaic greed fai covet naaic benx orqv nyei gorn oc. Da'yietv Ti^mo^tai Sou da'luoqc zaang da'ziepc yiemc gorngv, weic zuqc mauv zinh mauv nyaanh se nyungc-nyungc orqv nyei gorn. Mbuo zuqc jangx jienv oc, nyaanh ganh naaic se mv zeiz dorngc fai zuqc. Zeiv hnangv oc, naaic zeiv mbuo maaiz maaic, mbuo longc qaqv zoux gong bietv daaih duqv deix zeiv daaih liuz mienh zoux gong daaih, mienh zuangx ga'naaiv daaih mbuo maaiz ninh mbuo ga'naaiv mbuo tiuv dorh zeiv mingh tiuv dongh mienh zoux nyei. Zeiv naaic mv dorngc nyei, benx neutral. Zeiv nyei ga'naaiv naaic mv dorngc oc. Mv zeiz gorngv zuqc fai dorngc, mv baac mauv oc, mauv nyaanh fai Janx nyei waac gorngv oc, hnamv nyaanh fai gorngv weic zuqc naaiv benx orqv nyei gorn. Weic mauv caux hnamv nyaanh daaih liuz mbuo zoux orqv nyei sic nyei. Ninh gorngv eix leiz naaic benx orqv nyei gorn. Se gorngv mbuo mv mauv nor, mbuo maaih mbuo buangv hnyouv nor, mbuo mv zuqc zoux waaic nyei sic. Mv baac weic zuqc mbuo mauv daaih liuz hnangv nor, mbuo naaiv benx orqv nyei gorn. Ninh gorngv taux naaiv hnangv nor, laaix mauv zinh, maaih deix mienh leih ninh mbuo sienx nyei jauv. Ging-Sou ninh gorngv leih ninh mbuo sienx nyei jauv liuz mv daan hnangv, zuqc nzauh camv, zuqc maaih ga'naaiv baqv jienv. Maaih nzuqc baqv jienv mba'nziu nor, yie mv hiuv duqv oc, mv baac nzuqc baqv yie ciuv. Yie ciuv oc, liuz haiz nyei, yie ciuv nor, yie nanv jienv mv oix ciuv mbuo, haiz mba'nziu nziuv daaih mun oc. Ninh gengh haiz kouv gormx mv fungc aqv. Mv baac nzuqc baqv mba'nziu naaic yie mv hiuv duqv hnangv nor, hiuv duqv nzuqc baqv mba'nziu naaic, hiuv duqv mun naaic, hiuv duqv daic aqv oc. Liuz mv duqv jiex weic zuqc mv daic. Mv baac gorngv taux nyungc mauv naaic, yie gorngv taux norm fangx-zeiv bun mbuo buatc taux nor, mbuo gauh hiuv duqv deix oc. Ninh mbuo gorngv yiem wuov yietc norm deic-bung, yiem wuov Fei-Ziou oc. Fei-Ziou deic-bung, mbuo hiuv duqv haaix nyungc deic-bung naaic, Africa. Yiem Fei-Ziou deic-bung naaic, Janx zorqv mbing naaic, ninh mbuo hnangv nor zorqv. Ninh mbuo naaic, ninh mbuo mbing naaic, ninh mbuo hiuv duqv mbing naaic faaux ndiangx oc. Fei-Ziou Janx yietc fingx Janx yiem wuov Fei-Ziou deic-bung, Africa deic-bung, ninh mbuo zorqv mbing naaic hnangv nor zorqv. Liuz ninh mbuo gorngv ninh mbuo hiuv duqv mbing naaic lungh muonz zanc faaux ndiangx oc. Liuz wuov zuqc hnoi naaic ninh mbuo faaux ndiangx, lungh hnoi zanc ninh mbuo faaux ndiangx mi'aqv, ninh mbuo zuei kuotv ndo nyei daaih yiem wuov ndiangx-kuotv. Liuz zorqv buoz-zuei daaih dapv jienv kuotv oc, norm kuotv naaic faix nyei jiex jaang, hiuv duqv mbing nyei buoz bieqc duqv hnangv. Liuz norm ninh mbuo zuotv daaih ndo nyei jiex jaang ndo nyei oc, mv baac liuz nor, ndo taux lom duqv taux nyei, mbing lom duqv taux nyei. Ninh mbuo zuei norm kuotv daaih liuz ninh mbuo zorqv wuov buoz-zuei dapv jienv gu'nyuoz kuotv. Liuz zuei taux dueiv nor dorngx gauh ndo deix, zorqv zueiv biouv ndui jienv camv nyei naaic. Lungh muonz zanc oc, mbing faaux wuov ndiangx mingh. Liuz mbing faaux ndiangx zueiz jienv ndiangx nor haiz biouv ndaang oc, liuz ninh mbuo lorz lorz buatc kuotv naaic liuz lom bieqc mingh. Ninh mbuo lom bieqc mingh, ninh mbuo buoz naaic zorqv ninh mbuo kungx-buoz nor lom duqv bieqc norm kuotv nyei, weic zuqc kuotv jiex jaang lomh buoz hnangv. Lom duqv bieqc nyei, mv baac lom bieqc mingh gu'nyuoz haiz biouv camv gorn, ninh mbuo a'hneiv gormx mv fungc oc. Liuz ninh mbuo za'gengh mbing zuqc nyau jienv deix la'bieiv. Nyau jienv deix wuov biouv oc, nyau jienv deix biouv liuz, liuz wuov zuqc hnoi nor mv haih zorqv mv cuotv aqv, weic zuqc naaic hlo haic oc. Liuz mbing ninh mbuo yaac mv guai, mv hiuv duqv gorngv oix zuqc bungx guangc mingh zorqv norm cuotv. Ninh mbuo mauv jienv oix duqv deix zungv nzengc biouv, deix biouv-zuei naaic ninh nanv jienv oix cuotv. Liuz ninh mbuo nyuotv jienv ninh mbuo buoz ndongc haaix baeng aqv, baeng mv cuotv, baeng gorx ziangh muonz baeng mv cuotv oc. Taux lungh ndorm zanc ninh mbuo yaac mv bungx guangc deix biouv, ninh mbuo nanv jienv deix biouv oc. Liuz lungh hnoi zanc oc, Fei-Ziou Guoqv nyei janx taux daaih buatc mbing nyei jienv ndiangx buoz zuotv jienv wuov kuotv oc. Liuz mbuo hiuv duqv mbing zoux haaix nyungc nyei fai oc? Mbing zuqc daic, ninh mbuo duqv nyanc zoux ninh mbuo nyei lai oc. Naaiv benx fangx bun mbuo mangc taux hnangv nor nyei. Ninh mbuo mv zeiz gorngv yietc norm biouv zorqv daaih ninh mbuo buangv hnyouv duqv norm biouv daaih ninh mbuo nyanc naaiv gaux mv zeiz. Mv baac ninh mbuo lom jienv nanv jienv deix biouv gu'nyuoz liuz ninh mv bungx guangc liuz tor buoz mv cuotv liuz ninh mbuo yiem wuov weic zuqc naaic kuotv dangv jienv ninh mbuo oc, ninh mbuo zuqc daic yiem naaic. Maaih mienh oc, mv maaih haaix dauh nyiemc oc, yiem ninh mbuo maengc ninh mbuo gorngv, yie naaic mauv nyei mienh, yie naaic mueic jieqv mienh nyei mienh, mueic jieqv ga'naaiv nyei mienh. Mv baac mbuo hiuv duqv mbuo mv oix laengz taux mbuo dongh nyungc mienh oc. Mbuo mv zeiz zoux mauv, mbuo mv zeiz hanc, mv baac mbuo hiuv duqv gorngv mbuo hanc, mbuo mauv, mbuo mueic jieqv naaic. Se gorngv maaih nyungc hnyouv mienh naaic, yietv jiez gorn oc, zuqc koux hopv zuqc nor, mv haih ndutv, aqc duqv ndutv nyei. Maaih mienh camv mienh hnangv nor, yietv zuqc nduov zuqc hnangv nor, yietv jiez gorn maaih hnyouv hanc mauv, da'hnangv mbing nor, corc ninh mbuo lom bieqc gu'nyuoz mingh. Ninh mbuo zorqv nzueic norm daaih zueiz jienv nyanc buangv hnyouv buangv eix nor, ninh mbuo ziangh muonz duqv nyanc deix biouv. Mv baac ninh mv zeiz haaix nor, ninh mbuo oix yietc nzunc nyau jienv yietc ndui nor. Liuz wuov nzunc oix hnangv nor bun mbuo mangc taux oc, mauv fai hanc fai, mv daan gorngv jiez gorn oc benx koux hopv jienv mbuo. Jiez gorn dongh nyungc mienh zorqv zuqc koux hopv jienv naaic aqc duqv ndutv nyei oc. Yie gorngv mbuox mbuo naaic hnangv nor, a'hmuangx yie mangc norm fangx-nangh ninh mbuo caa dungz, Meiv Guoqv deic-bung naaic ninh mbuo zaeng ziex nyungc dungz oc. Ninh mbuo longc maaih nyungc naaic ninh mbuo dorh hlieqv saa daaih weih gormx nzengc liuz dorh maeqc doz doz jienv bieqc liuz dungz yietv nyanc zuqc naaic liuz ziangh longh nyei longc hlieqv saa wuonx jienv ziex ziepc dauh dungz nyei naaic gu'nyuoz. Maaih nyungc naaic ninh mbuo hnangv nor caa. Mv baac maaih nyungc naaic ninh mbuo longc hlaang an jienv wuov liuz nor, dungz yietv caaiv zuqc yie naaic nyanc yietv ndiqv zuqc nor ga'naaiv yietv nzitv daaih hlaang nor, nyungc hlaang naaiv nyei longc hlaang ndoh jienv zietc gorx. Liuz dungz naaic ninh jaa ndiqv jaa wuonv, jaa ndiqv jaa wuonv zoux zoux douc nor ndoh jienv ninh buoz naaic mv haih ndutv naaic oc. Naaiv hnangv nor nyei, se gorngv mienh caaiv zuqc nyungc mauv caux zuqc mueic jieqv nyei koux oc, koux zuqc hopv zuqc ninh mbuo nor, ninh mbuo jaa ndiqv jaa ndiqv jaa jienv, jaa ndiqv jaa jienv, ndoh mingh ndoh daaih, tinx daaih mingh tinx daaih tinx daaih oc, zoux mau mv haih, zaih dangh nziouv zanc zuqc mienh zorqv duqv, zuqc daic oc. Naaiv nyungc maengc naaiv oc, dorh mbuo mingh zoux nyei naaic, aqc nyei bun mbuo hnangv Ging-Sou ninh gorngv oc, mv daan gorngv zuqc ndortv nzengc, qui nzengc nyei mienh, mv baac hnangv zuqc nzuqc baqv jienv mbuo nyei hnyouv mun. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv taux mengh nyei bun mbuo mangc taux oc. Weic naaiv Baulo ninh gorngv, hnangv yie gorngv mbuox mbuo nor, mv deix naaiv jiez gorn naaic mienh mangc mv hiuv oc. 10 diuh lingc wuov deix lingc naaic mienh mangc hiuv nyei, mv baac da'ziepc wuov diuh lingc naaic oc, ninh gorngv weic zuqc yiem hnyouv. Baulo gorngv, yie naaic da'yietv mingh taux da'juov diuh lingc yie ei nzengc, mv baac da'ziepc wuov diuh lingc naaic yiem hnyouv oc, yie ganh hiuv duqv yie ganh nyei. Lomaa Sou da'7 zaang da'7 yiemc ninh gorngv, Se gorngv leiz-latc maiv gorngv maiv dungx mauv ga'naaiv, yie maiv hiuv duqv mauv ga'naaiv se hnangv haaix nor, fai gorngv maiv hiuv duqv gorngv mauv ga'naaiv naaic benx zuiz. Weic zuqc yie zoux nyei naaic mienh mangc naaic buatc zuqc nyei. Mv baac yie nyei hnyouv hnamv nyei naaic mienh mangc mv buatc wuov deix naaic zuiz dorngc Tin-Hungh naaic hnangv nor. Baulo ninh gorngv, yie nyei hnyouv mauv. Ging-Sou naaic bun mbuo hiuv duqv zuqc fai dorngc. Ging-Sou naaic bun mbuo hiuv duqv gorngv haaix nyungc benx cih-cunx ndorqc. Mv zeiz gorngv baamh mienh gorngv nyei zoux mbuo nyei cih-cunx ndorqc. Mv zeiz hungh jaa gorngv nyei zoux mbuo nyei cih-cunx ndorqc. Mv zeiz gorngv deic-bung nyei lingc leiz zoux mbuo cih-cunx ndorqc. Tin-Hungh nyei waac zoux cih-cunx ndorqc bun taux mbuo nyei maengc. Ninh gorngv naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux naaic. Baulo gorngv naaic mauv ga'naaiv naaic benx mv daaih gorngv waaic sic oc. Jiez gorn naaic yiem mbuo nyei hnamv nyei jauv. Ging-Sou ninh gorngv taux hniev gorqv, yiem Singx Nzung Sou ninh gorngv taux mbuox mbuo ninh hnangv nor gorngv oc. Mbuo oix mv zuqc koux hopv oc. Mv zuqc mienh gorngv nduov mbuo, mv zuqc yuoqc taux. Singx Nzung Sou da'1 zaang da'1 yiemc taux da'2 gorngv, maaih orn-lorqc nyei mienh se maiv muangx mienh waaic mienh nyei za'eix, maiv yangh zuiz-mienh nyei zaux-mbiec, yaac maiv caux huotv Tin-Hungh nyei mienh juangc jauv yangh, daaux nzuonx ninh a'hneiv Ziouv nyei leiz, ziux yiez fei fangv ninh nyei leiz. Jiez gorn naaic mbuo yiem hnyouv hnamv taux mbuo mauv, mbuo mueic jieqv fai nor oc. Liuz wuov zuqc hnangv nor jiez gorn mbuo muangx mienh waaic mienh gorngv mbuo hnangv nor zoux, hnangv nor zoux. Jiez gorn mbuo nyei hnyouv daaih hnangv nor hnamv oc. Liuz mienh aengx gorngv deix waac daaih aengx yuoqc mbuo. Liuz mbuo muangx mienh waaic mienh nyei za'eix. Liuz wuov zuqc hnoi mv lauh oc, mbuo ziouc zuotc jienv ninh mbuo nyei zaux-mbiec zoux. Liuz wuov zuqc hnoi mbuo zoux dongh ninh mbuo zoux nyei, ziouc wuov zuqc hnoi oc, mbuo juangc jienv caux ninh mbuo juangc jauv yangh. Wuov zuqc ninh mbuo zuqc kouv nyei, ninh mbuo zuqc dingc nyei, mbuo yaac zuqc dingc fih hnangv. Naaiv naaic Singx Nzung Sou ninh gorngv taux mbuo, mbuo hnangv nor, mouz laanh mienh oc, mbuo zuqc naaic gaax mbuo ganh, yie mauv mienh nyei ga'naaiv nyei fai oc? Fai yie a'hneiv tengx mienh duqv mienh nyei ga'naaiv? Yie buangv hnyouv buangv eix yiem Tin-Hungh nyei fai? Mauv oc, hnangv yie gorngv nor, maaih ga'naaiv naaic mv dorngc. Corc Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo, mbuo buatc Apc^laa^ham Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh, Noyaa mbuo buatc Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh, mbuo buatc maaih Yosepv Tin-Hungh ceix fuqv oc. Naaiv gorngv nyei eix leiz naaic mueic jieqv mauv, weic zuqc mbuo mueic jieqv mauv mbuo zoux zuiz dorngc Tin-Hungh. Naaiv eix leiz naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux naaic, mauv nyei zuiz naaic, hnangv yie gorngv nor, hiev haic. Hoic taux mbuo nyei naaic gengh hiev haic bun mbuo mangc taux. Cuotv liuz mbuo haih ei jienv Tin-Hungh nyei waac ziangh oc. Cuotv liuz mbuo bieqc daaih zaangc Tin-Hungh, hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo mv haih. Mv gunv gorngv deix baav ninh mbuo zuqc koux hopv jienv mauv nyei mun oc, mbuo borqv jienv mingh taux maaih mauv nyei mun, mv baac mienh corc mv jamv fingx, mv jamv hnyouv oc. Da'nyeic nyungc mbuo mangc taux the consequence of covetousness, mauv nyei mun oc. Baulo ninh gorngv, Baulo ninh gorngv mbuox mbuo, da'faanh mbuo maaih nyanc, maaih hopv, maaih lui-houx zuqv, oix zuqc buangv hnyouv aqv. Ninh gorngv mbuox mbuo, da'faanh mbuo maaih nyanc, maaih hopv, maaih lui-houx zuqv, buangv hnyouv aqv. Se gorngv mbuo maaih mv deix naaiv basic mbuo nyei need naaiv, mbuo maaih nyanc, maaih hopv, maaih dorngx yiem naaic, mbuo horpc zuqc buangv hnyouv aqv. Weic zuqc haaix nyungc? Mbuo cuotv seix mbuo mv dorh haaix nyungc daaih, nzuonx seix mbuo yaac mv haih dorh haaix nyungc mingh. Weic naaiv mbuo maaih mv deix mbuo horpc zuqc buangv hnyouv. Mv baac mauv oix butv zoih wuov deix oc, zuqc nduov baamz zuiz, zuqc koux hopv jienv. Ninh mbuo nyei hnyouv hanc dorh ninh mbuo mingh zoux camv nyungc hngongx nyei sic, haih hoic ninh mbuo nyei za'eix oc. Mv daaih hnangv bun ninh mbuo haih ndortv nzengc, qui nzengc. Da'yietv Ti^mo^tai Sou da'6 zaang da'8 mingh taux 9 gorngv, naaiv naaic mbuo buatc oc, dongh buangh zuqc mv deix naaiv oc, buangh zuqc mv deix ga'naaiv naaiv, Ging-Sou ninh gorngv mbuox mbuo maaih hnyouv, maaih nyanc, maaih hopv naaic gaux aqv. Mv daaih naaiv basic mbuo qiemx zuqc. Mv baac Cong-Mengh Sou ninh gorngv jienv mengh nyei, Cong-Mengh Sou 28 zaang 20 ninh gorngv, ziepc zuoqv nyei mienh duqv fuqv camv, mv baac oix siepv-siepv nyei butv zoih wuov deix mienh ndongc haaix zungv oix zuqc dingc zuiz. Cong-Mengh Sou 28 zaang 20 yiemc ninh gorngv aqv, Cong-Mengh Sou 28 zaang 20 yiemc ninh gorngv, ziepc zuoqv nyei mienh duqv fuqv camv, mv baac oix siepv-siepv nyei butv zoih wuov deix. Siepv-siepv nyei butv zoih oc. Weic naaiv mauv oix butv zoih, hoic taux ninh mbuo nyei maengc. Mv deix mienh naaiv ndongc haaix zungv zuqc dingc zuiz. Naaiv Tin-Hungh nyei gorngv nyei waac oc, mv zeiz yie gorngv. Tin-Hungh ganh gorngv oc, se gorngv ziepc zuoqv nyei mienh, yietc hnoi maaih yietc hnoi gaux nyanc nyei mienh, ndongc haaix duqv Tin-Hungh fuqv. Fuqv yiem mbuo nyei maengc naaic saauv mv nzengc oc. Tin-Hungh nyei maengc bun taux mbuo naaic orn-lorqc, baengh orn, maaih lamh kaux dorngx, maaih lamh hnamv dorngx, maaih liepc, maaih taux gorngv mienh jangx duqv nyei maengc. Mv deix fuqv naaiv longx gorngv bun mbuo hnamv zaaic oc. Mv baac ninh gorngv, mv baac oix siepv-siepv nyei butv zoih wuov deix mienh ndongc haaix zungv zuqc dingc zuiz. Weic zuqc oix butv zoih siepv-siepv nyei mienh oc, ninh mbuo zoux butv zoih. Ninh mbuo hnangv nor butv zoih oc, weic zuqc ninh mbuo oix butv zoih, ninh mbuo zoux dorngc Tin-Hungh. Zoux dorngc Tin-Hungh oc. Zuqc nyungc koux hopv jienv naaic za'gengh mv zeiz hungh hec ndutv. Jaa zuqc ndoh oc, jaa tinx jaa zuqc ndoh, jaa ndiqv jaa zuqc ndoh, ndoh jienv mingh. Mv daaih gorngv hoic zuqc ganh nyei maengc, hoic zuqc ganh nyei hmuangv doic, hoic zuqc nyungc-nyungc. Nyungc zuiz naaiv mv daaih hnangv Ging-Sou ninh gorngv nor, Mv nyungc zuiz naaiv mv daaih gorngv hoic zuqc yietc doic maengc. Mv nyei maengc zuqc hoic zuqc yie mv benx hnyouv oc. Ging-Sou gorngv hoic taux biei doic mienh mv nyungc jauv. Mbuo mangc duqv buatc nor, hoic taux mbuo ganh, hoic taux mbuo nyei fu'jueiv, hoic taux mbuo nyei fun, hoic taux mbuo nyei faqv. Naaiv naaic hnangv nor yaac bun mbuo mangc taux, zuqc mv nyungc koux naaiv mv zeiz hungh hec. Mv nyungc koux zaeng jienv nor, mv zeiz hungh hec bun taux mbuo oc. Mbuo yietv caaiv jiex mv bung nor, aqc duqv nzuonx aqv. Naaic ninh gorngv mbuox mbuo, Baulo ninh gorngv, weic zuqc mauv zinh mauv nyaanh nyungc-nyungc orqv nyei gorn. Laaix mauv zinh mauv nyaanh, maaih deix mienh leih ninh mbuo sienx Tin-Hungh, sienx nyei jauv go. Naaiv bun taux dengc jienv sienx Tin-Hungh mienh oc, maaih deix sienx Tin-Hungh mienh weic zuqc mauv oc, liuz leih ninh mbuo sienx Tin-Hungh go, liuz ninh mbuo mv hnamv taux hoqc nqaang jauv duqv yietc liuz nyei maengc, mv baac ninh mbuo hnamv taux minc zinh. Ih zanc yie duqv nor baac oc, nqa'haav hingv ndortv deic nyuoqc baac mv gunv taux. Zorqv ih zanc duqv longx nor, nqa'haav hingv ndortv deic nyuoqc naaic mv benx hnyouv. Liuz nor ninh mbuo hnangv nor hnamv taux ninh gorngv, liuz hnangv naaic oc, ninh mbuo zuqc nzuqc baqv jienv ninh mbuo nziu, mun nyei jauv, daic nyei jauv, hoic nyei jauv naaic hnamv zaic lorqc. Ziex doic mienh hnamv nzuonx nyei nyei. Mauv zinh mauv nyaanh naaic benx gorn zoux orqv nyei sic. Orqv nyei sic naaic bun taux mbuo ganh nyei hmuangv doic oc, maaih im, maaih nzauh, maaih kouv. Gorngv taux naaiv, gorngv maaih dauh mienh maaih i dauh dorn. Maaih dauh mienh maaih i dauh dorn oc, weic zuqc zuiz oc, haih bun i dauh ninh ganh nyei dorn mbuo maaih sic. Ga'ganh nyei nziaamv-fei mv baac maaih sic. Ninh gorngv wuov dauh mienh oc, ninh maaih buo norm biouv, gorngv taux biouv hnangv. Ninh maaih buo norm biouv mv baac ninh dorn mbuo mv buangv hnyouv, weic zuqc yietc dauh dorn oix loc i norm biouv aqv. Weic zuqc ninh mbuo buatc taux mauv nyei fangx yiem ninh nyei die. Naaiv bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor nyei, nzunc baav mbuo laaic duqv gorngv mbuo zoux naaic hoic zuqc mbuo ganh hnangv. Mv baac mbuo hoic taux mbuo nyei hmuangv doic, hoic taux mbuo ziex doic mienh. Naaiv jiex nyei bun mbuo mangc taux mv daan hnangv, maaih mienh camv nyei oc, ninh mbuo oix ziangh seix naaic hnangv nor. Maaih mienh ninh mbuo oix ziangh oix benx butv-zoih mienh, mv baac oix daic oix nzuonx seix benx Laa^saa^latv. Mienh naaic hnangv nor, mbuo muangx longx deix, se gorngv mbuo doqc taux Lugaa Sou 16 zaang nor mbuo hiuv duqv oc. Maaih mienh camv nyei yiem naaiv baamh gen naaic ninh mbuo oix ziangh hnangv butv-zoih mienh, mv baac nzuonx seix daic coc naaic ninh mbuo oix hnangv Laa^saa^latv. Mbuo hiuv duqv oc, butv-zoih mienh ninh duqv ciouv duqv zunh nyei yiem, ninh mv sienx Tin-Hungh, nyanc orv hopv diuv njien-youh zoux orqv nyei sic. Laa^saa^latv sienx Tin-Hungh mienh ziangh sin maaih baengc, bueix yiem ndau nzaaux hangh hmeiv ndortv nyanc, jiemc nyei mienh, juv daaih mbiec ninh. Mv baac i dauh nzuonx seix i dauh zuqc biopv jienv oc. Maaih dauh fin-mienh dorh mingh tin-dorngh, maaih dauh zuqc mingh yiem geh zuqc ndortv deic nyuoqc. Naaiv jienv nyei oc, mbuo ziangh seix maaih camv nyei mbuo oix benx dauh butv-zoih mienh, duqv ciouv duqv dunc duqv longx nyei sic zoux orqv jauv, mbuo daic mbuo oix mingh tin-dorngh. Mv zeiz hnangv nor. Apc^laa^ham gorngv mbuox ninh, Youz aac, meih ziangh seix meih maaih qangx meih maaih qiex nyei ziangh hoc meih mv ginv. Meih duqv longx duqv ziex nyungc zoux orqv nyei sic, zoux waaic nyei sic, mv baac Laa^saa^latv duqv kouv zuqc hoic. Mv baac ih zanc oc, qiex dangx ziouc zaih bun meih. Ninh gorngv maaih koiv nqaeqv jienv, maaih douz nqaeqv jienv. Ih zanc ninh gorngv tov diemv, tov meih zorqv meih buoz baqv liuz wuom daaih an nyei mbietc maah, weic zuqc yiem naaiv deic nyuoqc douz zieqc jienv kouv haic. Baulo gorngv oc, ninh hoqc liuz, ninh hoqc liuz, mv gunv ninh maaih camv fai maaih zoqc, mv gunv gorngv ninh buangh zuqc dangx donx nyei jauv fai buangh zuqc duqv longx nyei jauv, ninh hoqc liuz ninh hiuv duqv gorngv oc, mv gunv gorngv yiem haaix ndau nyanc beuv fai hnyouv sie oc, ninh hiuv duqv gorngv gauh longc jienv jiex ninh oix zuqc buangv hnyouv buangv eix dongh ninh maaih nyei. Yiem mbuo maengc naaiv hnangv nor, zorqv mbuo mv hoqc duqv buangv hnyouv buangv eix naaic, mv maaih haaix nyungc bun mbuo haih buangv hnyouv buangv eix. Mbuo mv buangv hnyouv buangv eix yiem Tin-Hungh naaic, mv maaih haaix nyungc. Ging-Sou ninh gorngv jienv oc, Cong-Mengh Sou ninh gorngv jienv mbuox mbuo oc, ninh gorngv haaix dauh mauv mv duqv baengh fim nyei leiz ziouc bun ninh nyei biauv zong mienh zuqc kouv, mv baac haaix dauh nzorng nyaanh hmuangx nyei sic ziouc duqv maengc ziangh. Cong-Mengh Sou 15 zaang 27 yiemc gorngv, haaix dauh mauv duqv maiv baengh fim nyei leiz ziouc bun ninh ganh nyei biauv zong mienh zuqc kouv. Naaiv Cong-Mengh Sou ninh hnangv nor gorngv, haaix dauh mauv bun ganh nyei biauv zong mienh siepv-siepv duqv oc, dongh leiz hoic ganh nyei hmuangv doic, mv baac haaix dauh nzorng taux naaiv deix nyaanh hmuangx nyei sic duqv maengc ziangh. Cong-Mengh Sou ninh hnangv nor gorngv, Baulo ninh gorngv, haaix dauh gan longx Tin-Hungh yaac buangv hnyouv buangv eix ninh maaih nyei, wuov dauh za'gengh butv zoih. Ninh hnangv nor gorngv, Ti^mo^tai Sou, 1 Ti^mo^tai Sou 6 zaang 6 yiemc, za'gengh butv zoih. Mienh weic gan longx Tin-Hungh, weic maaih buangv hnyouv buangv eix ninh mbuo maaih nyei, ziouc mv mauv taux naaiv baamh gen nyei jauv oc. Tin-Hungh ceix fuqv ziex nyungc nyei yiem ninh mbuo maengc. Naaiv za'gengh benx butv zoih nyei mienh, butv sienx fim nyei zoih, butv hmuangv doic nyei zoih, butv maaih horpc fim dongh eix nyei zoih, butv maaih horh norh nyei zoih, butv maaih caux Tin-Hungh maaih jiu tong nyei zoih, butv caux Tin-Hungh horpc nyei zoih, butv maaih baengh orn nyei zoih. Mv deix naaiv zinh nyaanh maaiz mv duqv oc. Ninh gorngv mauv nyei hnyouv caux mauv nyei hanc aac, dorh ninh mbuo mingh oc, hnangv koux nor hopv jienv, zuqc nduov baamz zuiz, zuqc leih Tin-Hungh, zuqc nzauh, zuqc mun, zuqc kouv, zuqc maaih ziex nyungc, maaih ziex dauh weic zuqc zoux zuiz nyei jauv. Liuz ih zanc hnamv nzuonx, nzuonx mingh hnangv nor yienc, weic zuqc ninh mbuo buangh zuqc nyei ziex nyungc sic. Naaiv naaic hnangv nor nyei bun mbuo mangc taux naaic. Mbuo buatc taux mauv nyei maengc, mauv nyei mun, liuz mbuo mangc taux da'faam nyungc oc, mauv nyei ndie-zorc. Se gorngv mbuo zuqc nyungc koux hopv jienv mbuo nor, mbuo hnangv nor zorc, the cure for covetousness. Maaih haaix nyungc zorc bun mbuo haih ndutv dongh mv deix sic? Se gorngv mbuo maaih haaix nyungc hnyouv nor, bun mbuo hnangv nor biaux ndutv mv deix sic. Buatc cing nyei oc, zorc nyei, zorc mauv caux mueic jieqv nyei hnyouv se yiem buangv hnyouv buangv eix mbuo maaih nyei. Hipv^lu Sou 13 zaang 5 yiemc gorngv, maiv dungx bun mauv nyaanh nyei jauv gunv meih mbuo nyei maengc. Meih mbuo maaih nyei oix zuqc buangv hnyouv weic zuqc Tin-Hungh gorngv, Yie yietc liuz maiv leih meih, yietc liuz yaac maiv guangc meih. Naaiv benx zorc nyei ndie oc. Benx zorc taux gorngv mauv caux mueic jieqv nyei maengc fai hnyouv. Naaiv benx bun mbuo haih simv nqoi mv zuqc nzuqc baqv jienv mbuo nyei mba'nziu. Naaiv bun mbuo haih simv nqoi bun mbuo mv zuqc mietc, mv zuqc qui nzengc yiem mbuo nyei maengc, mv zuqc hoic taux mbuo nyei maengc, mv zuqc hoic taux mbuo hmuangv doic. Se bun mbuo mv dungx mauv taux zinh nyaanh nyei jauv, mv baac bun mbuo oix zuqc buangv hnyouv dongh Tin-Hungh bun mbuo nyei, weic zuqc Tin-Hungh naaic yietc liuz ninh mv leih mbuo, ninh mv guangc mbuo. Cuotv liuz mbuo hoqc duqv buangv hnyouv buangv eix oc yiem Tin-Hungh. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh dongh Tin-Hungh bun mbuo nyei. Mbuo mv maaih hnoi buangv hnyouv buangv eix. Weic zuqc haaix nyungc oc, Ging-Sou ninh gorngv hnangv deic nyuoqc nor, hnangv deic nyuoqc naaic maiv hnoi buangv. Mienh yungz gu'nguaaz naaic maiv hnoi dingh. Mienh nyei hnyouv hanc hnyouv mauv naaic mv maaih hnoi gaux. Mv baac se gorngv mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh, mbuo buangv hnyouv dorh Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo nyei, mbuo mv zuqc hanc taux mienh nyei. Weic zuqc mbuo zuqc mangc taux jaax-zinh oc, consequence oc, ndongc haaix hniev. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc, bun mbuo mangc taux mbuo hnamv taux mbuo ganh nyei maengc nor, Ging-Sou ninh gorngv mbuo maaih nyei, cuotv liuz mbuo hoqc duqv naaiv oc, mbuo zuqc zieqv duqv gorngv mbuo maaih mv deix oc, liuz mbuo se haih buangv hnyouv. Da'yietv nyei oc, mbuo maaih Tin-Hungh dongh jienv jiex yiem mbuo nyei maengc oc. Mbuo maaih Tin-Hungh dongh jienv jiex yiem mbuo nyei maengc. Singx Nzung Sou 73 zaang bun mbuo mangc taux, se gorngv mbuo maaih Tin-Hungh, mbuo maaih baengh orn. Naaiv jaaix jiex jienv jiex oc. Mbuo mv zuqc nzauh taux haaix nyungc. Hnangv jiex mbuo haiz daux gaux nor, lungh muonz zanc mbuo bueix njormh mv zuqc nzauh taux haaix nyungc. Mbuo haaix dauh haih duqv oc, waaic nyei mienh hnangv nor haih duqv bueix maaih baengh orn nyei mienh? Mbuo naaic taux haaix dauh baac ninh gorngv, O, yie butv zoih waaic zoux jauv naaic, yie maaih baengh orn gorngv lungh muonz zanc bueix njormh gorx. Maaih deix zungv gamh nziex maiv doix bueix njormh. Naaiv naaic mv zeiz hnangv nor. Mbuo maaih baengh orn oc. Ging-Sou ninh gorngv maaih Tin-Hungh, mbuo maaih baengh orn. Baengh orn naaic hnangv eix leiz gorngv oc, mv gunv gorngv wuom-laangc cuotv daaih ziex nyungc mv baac mbuo haih bueix jienv wuov nzangv, mv zuqc nzauh weic zuqc Yesu yiem gu'nyuoz mbuo nyei nzangv. Corc Tin-Hungh zoux mbuo nyei Ziouv, ninh gunv jienv mbuo, ninh goux jienv mbuo naaic, mv maaih haaix nyungc sic yiem ga'nyiec naaic mbuo mv zuqc gamh nziex taux, weic zuqc Tin-Hungh ninh laengz jienv, ninh gorngv ninh yietc liuz mv guangc mbuo, yietc liuz leih mbuo. Da'yietv oc, mbuo maaih Tin-Hungh. Da'nyeic nyungc mbuo maaih hmuangv doic oc. Mbuo maaih auv oc, Tin-Hungh nyei fuqv bun mbuo taux mbuo. Mbuo maaih fu'jueiv, Tin-Hungh nyei fuqv. Mbuo maaih nqox, Tin-Hungh nyei fuqv bun taux mbuo. Mbuo zoux nyei zuqc hnamv taux oc, mbuo zoux nyei naaic hnangv nor hoic taux mbuo nyei hmuangv doic. Maaih deix mbuo mv hnamv ndo oc, mbuo hnamv taux gorngv hoic taux mbuo ganh hnangv. Mv baac mbuo zoux nyei naaic bun fuqv bun taux mbuo nyei hmuangv doic, fai mbuo zoux nyei naaic hoic taux mbuo hmuangv doic. Liuz wuov zuqc hnoi fu'jueiv jangx taux mbuo nyei maengc naaic hnangv haaix nor, yiem mbuo nyei maengc naaic. Hnangv nor fu'jueiv jangx taux mbuo nyei maengc naaic hnangv haaix nor. Naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic. Naaiv Ging-Sou, Cong-Mengh Sou 18 zaang 22 yiemc, Singx Nzung Sou 127 zaang da'3 yiemc oc. Tin-Hungh bun fuqv mbuo camv gorx, mbuo hnangv nor goux naaiv deix fuqv. Nzormc mbuo hnamv taux mbuo nyei qiex dangx nyei ziangh hoc oc, mbuo nyei hmuangv doic jienv jiex bun mbuo, Tin-Hungh jienv jiex bun mbuo. Dieh nyungc naaic mv maaih. Da'hnangv Baulo gorngv nor, mbuo cuotv seix mv haih dorh nyungc, nzuonx seix nyungc mv haih dorh. Weic naaiv mbuo zuqc mauv oc, yietc hnoi gaux hnoi duqv nyanc duqv mi'aqv. Loz-hnoi mienh gorngv oc, loz-hnoi mienh gorngv fu'jueiv oc, maaih fu'jueiv camv naaic benx jomc. Naaiv mv zeiz oc. Maaih deix mienh gorngv, Yie maaih fu'jueiv camv daaih, yie mbuo daaih mv maaih nyaanh, daaih zuqc zoux ziex nyungc waaic sic, zuqc mauv ziex nyungc hanc, zuqc zoux ziex nyungc zuiz, bun Tin-Hungh dingc nyei zuiz, zoux ziex nyungc leih Tin-Hungh go ziex nyungc. Ninh mbuo hnangv nor gorngv oc, dorh fu'jueiv daaih gorngv. Ninh gorngv maaih fu'jueiv camv daaih mv maaih zinh nyaanh daaih zuqc hnangv nor zoux. Mv baac mv zeiz oc. Fu'jueiv naaic zoux bun jomc nyei mienh butv zoih. Mbuo zuqc hiuv duqv naaic. Mbuo maaih deix mienh mbuo gorngv, Yie maaih fu'jueiv camv, maaih hmuangv doic camv, maaih naaiv zuqc longc, maaih wuov zuqc longc, daaih zuqc zoux ziex nyungc waaic sic, hanc mauv ziex nyungc zuiz. Mv zeiz oc. Fu'jueiv zoux bun mienh jomc mienh butv zoih weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc nyei fu'jueiv mbuo haaix zanc bun yie jangx taux. Norm zaanv naaiv mbuo buatc taux die nyei hnoi ninh mbuo bun daaih. Ninh mbuo bun yie jangx taux ninh mbuo gorngv, Janx nyei waac norm zaanv ninh gorngv, A truly rich man is the one whose children run into his arms when his hands are empty. Ninh mbuo bun yie, ninh gorngv haaix zanc die meih hopv oc, yie zinh ndaangc yie zorqv deix wuov mueiz-dorngh an jienv naaiv peux wuom-jorm daaih hopv, weic zuqc gox jienv mingh oc, jaang mv yaauc daaih. Ninh yie peux jienv hopv, ninh haaix zanc yie hopv, yie zuqc mangc taux naaiv. Ninh gorngv zien nyei m'jangc dorn fai zien zoux die nyei mienh. Ninh mbuo gorngv zien nyei m'jangc dorn fai zoux die nyei mienh, ninh mbuo nyei fu'jueiv naaic, ninh mbuo gorngv zien butv zoih nyei die oc, zien maaih butv zoih, zien butv zoih die naaic, dongh ninh mbuo fu'jueiv tiux daaih ninh mbuo buoz oc, ninh mbuo dongh ninh mbuo ba'zangv dongh yietc nyungc mv maaih kungx nyei ba'zangv nyei ziangh hoc. Maaih deix mienh laaic gorngv, yie zuqc maaih camv gorx bun nyei fu'jueiv hnamv yie. Yie zuqc maaih haaix nyungc bun nyei fu'jueiv se daaih a'hneiv yie, maaih haaix nyungc bun nyei fu'jueiv ninh mbuo se daaih mangc yie. Gox baan hnangv nor. Se gorngv yie maaih camv nyei nyaanh nor, daaih nyei fu'jueiv goux yie. Mv zeiz oc. Mbuo fu'jueiv horpc zuqc goux mbuo weic zuqc ninh mbuo zieqv duqv mbuo nyei en-zingh. Ging-Sou ninh gorngv mbuo zuqc hnangv nor mangc gox daaih, mbuo zuqc goux mbuo domh mienh, weic zuqc sorngv mbuo mv goux oc, gengh biv deix mv sienx Tin-Hungh nyei mienh. Ninh hnangv naaiv gorngv mbuo goux mbuo domh mienh naaic, mv zeiz gorngv ninh mbuo maaih haaix nyungc bun mbuo, mbuo zuqc longc ninh mbuo nyei. Mv baac ninh mbuo weic zuqc mbuo zieqv duqv ninh mbuo en-zingh. Nyei fu'jueiv bun yie jangx taux zien butv zoih nyei die oc, se dongh ninh mbuo fu'jueiv tiux daaih, dongh die nyei buoz daaih yietc nyungc yaac mv maaih. Mv zeiz gorngv yie maaih nyaanh yiem jienv nyei buoz oc, liuz nyei fu'jueiv daaih tiux daaih qam yie, tiux daaih a'hneiv yie, yie maaih ga'naaiv bun ninh mbuo, ninh mbuo se daaih a'hneiv yie. Maaih deix domh mienh ninh mbuo laaic duqv hnangv nor, mv zeiz. Mbuo mv maaih haaix nyungc aqv. Mv baac mbuo benx kuv domh mienh, kuv die kuv maa nyei mienh, bun mbuo fu'jueiv tiux daaih gorngv, Die aac, maa, yie mbuo mv zuqc longc haaix nyungc mbuo nyei. Yie mbuo hnamv mbuo, yie mbuo zieqv duqv mbuo nyei en-zingh, yie mbuo a'hneiv mbuo, yie mbuo laengz zingh mbuo hnangv nor ziangh ganh longx Tin-Hungh, laengz zingh mbuo mv zoux waaic nyei jauv, mv mauv, mv mueic jieqv, mv zoux ziex nyungc. Yie a'hneiv mbuo weic zuqc mbuo benx kuv die nyei mienh. Yie jangx taux mbuo benx zingx nyei mienh, jangx taux mbuo hnamv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo ziangh weic Tin-Hungh, mbuo gorngv nyei waac, mbuo ei jienv mbuo waac zoux nyei mienh. Yie mbuo a'hneiv haic jangx taux naaiv, mbuo bun yie mbuo nzipc liouh naaic mv zeiz zinh nyaanh. Zinh nyaanh naaic yie mbuo haih zaaux nzengc nyei. Mbuo bun yie mbuo nzipc liouh naaic mbuo njaaux yie mbuo nyei waac nyei mienh. Hnangv nor, naaiv naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux nyei, buangv hnyouv buangv eix yiem Yesu Giduc oc. Mbuo buangv hnyouv taux mbuo maaih nyei. Mbuo mv mueic jieqv mienh maaih nyei. Mbuo mv buangv hnyouv dongh Tin-Hungh bun mbuo nyei oc. Mbuo mv maaih hnoi haih buangv hnyouv buangv eix yiem naaiv seix zaangc. Mbuo zuqc bungx hnyouv Tin-Hungh goux jienv mbuo. Maaih mienh camv mienh mauv mueic jieqv weic zuqc ninh mbuo mv bungx hnyouv Tin-Hungh. Mv zeiz gorngv ninh mbuo mv buangv hnyouv hnangv, ninh mbuo yaac mv bungx hnyouv Tin-Hungh. Liuz wuov nzunc hnoi oc, weic zuqc ninh mbuo hnangv nor liuz zoux nyei jauv hoic taux ninh mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo mv haih buangv hnyouv oc, yiem Ziouv, yiem Ziouv nyei waac, yiem Ziouv ceix nyei fuqv oc, haaix nyungc bun mbuo buangv hnyouv oc? Ninh gorngv butv-zoih mienh zinh ndaangc maaih dauh mienh butv-zoih haic mienh, ninh mbuo maaic youh oc. Ninh zoux maaic youh mienh. Zinh ndaangc ih zanc naaiv butv-zoih jiex nyei mienh, ninh mbuo maaic computer nyei mienh. Yiem naaiv lungh ndiev oc, zinh ndaangc butv-zoih jiex dauh mienh maaic youh. Ninh gorngv oc, mienh naaic gaax ninh, meih gaux fai? Daic aqv, liemh qiex zungv haih tauv oc. Meih maaih gaux fai? Ziex doic mienh zungv nongc mv nzengc, ih zanc meih daic zungv haih nyanc aqv. Ninh gorngv aengx nongc deix, aengx duqv deix. Se gorngv mbuo mv buangv hnyouv yiem Tin-Hungh naaic, mv maaih hnoi gaux. Weic naaiv Ging-Sou yiem Cong-Mengh Sou ninh gorngv, Cong-Mengh Sou 27 zaang 20 ninh gorngv, yiemh gen caux zuqc mietc nyei mienh yiem nyei dorngx yietc liuz mv buangv. Mienh nyei m'zing buatc oix duqv nyei yietc liuz yaac maiv gaux. Hnangv nor, naaic hnangv nor nyei, hnangv nor mbuo mangc taux, se gorngv mbuo duqv haaix nyungc longx deix, diuh nyungc buatc gauh longx deix mbuo oix longc aqv. Mbuo zuqc hoqc duqv buangv hnyouv buangv eix. Mbuo nyei nyungc-nyungc mbuo maaih nyei. Hnangv yie gorngv nor, maaih ga'naaiv mv dorngc Tin-Hungh. Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo maaih daaih, mv baac dongh mbuo mauv oc, dorngc Tin-Hungh. Weic naaiv mbuo buatc oc, Baulo ninh gorngv, yie hoqc duqv, yie hoqc liuz yie hoqc duqv. Mv gunv jiemc fai butv-zoih fai oc, mv gunv maaih fai mv maaih fai maaih nyanc fai maiv nyanc, hoqc duqv buangv hnyouv yiem Tin-Hungh. Fi^lipv^poi Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc. Mbuo hoqc duqv buangv hnyouv yiem Tin-Hungh nyei fai? Mbuo mv hiuv duqv nor, mbuo hnamv taux zinh ndaangc mbuo lunx nyei ziangh hoc yiem mbuo deic-bung oc, mbuo gox baan lengc jeiv nyei oc, mbuo liemh heh zungv maiv daaih. Zorqv mbuo duqv laengc heh mbuo nduqc a'hneiv. Ih zanc heh buangv nzengc mbuo mv buangv hnyouv. Zinh ndaangc mbuo mv mbeix duqv jiex gorngv mbuo haih duqv zueiz cie m'nqorngv. Ih zanc mbuo ganh maaih cie, mbuo corc mv buangv hnyouv. Zinh ndaangc mbuo yiem ndau oc, mbuo nyei biauv naaic benx ndau zoux daaih, nongc dongc baqv daaih, nongc nqaan, nongc miev zoux mbuo biauv daaih. Mv baac ih zanc mbuo gunv gunv haaix nyungc biauv baac mbuo mv zuqc caaiv ndau. Zorqv mbuo mv buangv hnyouv taux naaic, mv maaih nyungc buangv hnyouv taux. Yie gorngv taux naaiv naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux nyei. Mbuo gox baan mbuo gauh buatc duqv cing. Lunx baan naaic ninh mbuo taux naaiv daaih ninh mbuo daaih buatc nyei duqv longx nyei, ninh mbuo mv hiuv duqv taux kouv nyei jauv. Mbuo gox baan mbuo hiuv duqv nyei. Hnangv nor naaic mbuo zuqc mv buangv hnyouv buangv eix dongh Tin-Hungh bun mbuo maaih nyei yiem mbuo nyei maengc. Liuz mbuo jangx taux mbuo nyei muoz-doic yiem wuov deic-bung corc hnangv nor. Daaux nzuonx mbuo nyei hnyouv maaih mauv maaih mueic jieqv zoux hoic mbuo ganh nyei maengc, hnangv zuqc nzuqc baqv jienv mbuo nyei hnyouv, hnangv zuqc qui zuqc mietc yiem mbuo nyei maengc. Naaiv horpc zuqc benx njien-youh deic-bung. Mv baac daaux nzuonx maaih nzuqc baqv jienv mbuo nyei hnyouv, mv maaih baengh orn yiem mbuo nyei maengc. Ging-Sou ninh gorngv aengx maaih yietc nyungc, dongh haih tengx duqv mbuo zorc mbuo mauv mueic jieqv nyei hnyouv. Yietc nyungc naaic, mbuo zuqc zoux hnyouv jangv nyei mienh. Mbuo zuqc zoux hnyouv jangv nyei mienh oc, mbuo ziangx duqv Tin-Hungh nyei en-zingh. Corc mbuo mv zieqv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh, mbuo mauv naaic maiv haih gaux. Mbuo zieqv duqv gorngv mbuo mv dorh nyungc daaih, nzuonx seix mv haih dorh nyungc, mv baac mbuo haih fungx mingh wuov ndaangc. Naaiv wuov zanc mbuo bun weic Tin-Hungh nyei gong. Mbuo bun mienh weic zuqc mienh jiemc mienh, bun weic zuqc mienh kouv yiem dieh norm deic-bung. Mbuo maaih nyungc hnyouv oc, haih zorc duqv bun mbuo mv mauv caux mv mueic jieqv. Mbuo mangc taux mienh dongh ninh mbuo gengh mv maaih mv baac ninh mbuo buangv hnyouv buangv eix nyei, zoux bun mbuo mv mauv mv mueic jieqv oc. Mv zeiz nor mbuo haiz mv dauh mienh gorngv nyungc, mv dauh mienh gorngv nyungc, liuz zoux douc sienx Tin-Hungh mienh. Weic naaic oc, zuqc nduov mingh leih ninh mbuo sienx jauv, zuqc nzuqc baqv taux ninh mbuo nyei hnyouv mun. Mun nyei jauv naaic mv daan hnangv oc, mun nyei naaiv se zaangc zuqc nyungc oc, mv baac zuqc mietc naaic mv zeiz hungh hec oc. Hnangv yie gorngv lorqc, maaih deix mienh oc, yie naaiv se zaangc ziangh hnangv butv-zoih mienh, mv baac nzuonx seix oix benx Laa^saa^latv duqv mingh tin-dorngh. Mv zeiz hnangv nor. Butv-zoih mienh yiem wuov Lugaa Sou 16 zaang mingh yiem yiemh gen, Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei oc, qiex dangx. Mv baac Laa^saa^latv sienx Tin-Hungh oc, mingh yiem tin-dorngh caux Apc^laa^ham yiem wuov. Ziangh seix mbuo maaih qiex mbuo zuqc ginv oc, yiem mbuo nyei maengc naaic. Weic naaiv oc, nzutc nor waac Baulo ninh gorngv mbuox Ti^mo^tai, sienx Tin-Hungh mienh oc, Baulo ninh hnangv naaiv gorngv mbuox Ti^mo^tai, ninh gorngv, Meih zoux Tin-Hungh nyei mienh ziouc oix zuqc biaux nqoi naaiv deix yietc zungv sic. Haaix nyungc sic oc? Dorh jienv gorngv mbuox naaiv deix sic naaiv oc, mauv, oix butv zoih. Liuz wuov nzunc hnoi zoux hoic ziex nyungc nyei, leih mbuo nyei sienx fim, maaih ziex nyungc zuqc mietc zuqc qui, weic zuqc mauv oix butv zoih hnangv nzuqc nor baqv jienv mbuo nyei hnyouv. Ninh gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo zuqc simv nqoi naaiv deix zungv sic, oix zuqc bungx dingc. Ninh gorngv oix zuqc hungx dingc zoux horpc nyei jauv. Mv daaih gorngv simv nqoi naaiv deix sic, mbuo zuqc zoux horpc nyei jauv. Ziex gitv lungh ndiev naaic, zoux zuqc nyei mienh naaic zoqc nyei, zoux waaic mienh camv, doix doic mienh hnangv nor. Yiem E^li^yaa nyei ziangh hoc oc, ziangh norm deic-bung zoux waaic nzengc, maaih 701 dauh mienh zoux zuqc hnangv. Yietc gitv lungh ndiev, gitv lungh ndiev naaic ziex gitv hnangv nor. Mbuo buatc yiem Baulo nyei ziangh hoc, yiem haaix gitv lungh ndiev baac, mbuo buatc yiem Laauc Yaangh Sou, mbuo buatc oc, maaih siec norm jiu-baang, maaih i norm jiu-baang zoux zuqc hnangv, wuov deix biaa norm jiu-baang oc, zoux dorngc nyei jauv. Zoux gitv gitv lungh ndiev, doix doic lungh ndiev naaic hnangv nor. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux mbuo nyei maengc. Baulo ninh gorngv, mbuo mv daaih gorngv oix zuqc simv nqoi naaiv deix sic, oix zuqc mingh zoux horpc nyei jauv, oix zuqc gan longx Tin-Hungh, oix zuqc sienx longx, oix zuqc hnamv mienh, oix zuqc longc noic diev zoux hnyouv suonc. Da'yietv Ti^mo^tai Sou 6 zaang 11 yiemc oc. Mv nyungc mienh naaiv ninh mbuo gan Tin-Hungh, ninh mbuo buangv hnyouv buangv eix yiem Tin-Hungh, ninh mbuo za'gengh butv zoih. Baulo gorngv oc, ninh mbuo za'gengh butv zoih yiem ninh mbuo nyei maengc. Butv zoih dongh ninh mbuo haih nzipc jienv yietc doic ziex ziex doic. Ninh mbuo fu'jueiv haih nzamc taux ninh mbuo nyei maengc benx butv zoih nyei jauv. Hnangv yie gorngv nor, mienh nzamc taux mbuo gorngv, Yie nyei die naaic gengh zingx nyei, nyei maa naaic gengh zingx, ninh gorngv hnangv wuov nor gengh hnangv wuov nor. Naaic nzuonx seix mingh ziex doic ninh mbuo jangx duqv naaic gauh jaaix jiex bun mbuo, weic zuqc ninh mbuo jangx taux naaic. Naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic mv daan hnangv. Ging-Sou ninh gorngv hnangv Yaagorpc Sou 2 zaang 5 yiemc ninh gorngv, Yie hnamv haic nyei gorx-youz aac, meih mbuo muangx oc. Tin-Hungh ginv baamh gen nyei mienh jomc mienh daaih weic bun ninh mbuo butv sienx fim nyei zoih, yaac bun ninh mbuo duqv nzipc Tin-Hungh nyei guoqv, dongh Tin-Hungh laengz bun hnamv ninh wuov deix mienh nyei guoqv. Ninh gorngv Tin-Hungh ginv oc, ninh gorngv mbuox ninh gorngv Tin-Hungh ginv dongh muangx Tin-Hungh nyei waac, muangx longx Tin-Hungh waac oc, Tin-Hungh ginv dongh wuov deix mienh, dongh wuov jomc nyei naaiv baamh gen oc, jomc nyei naaiv baamh gen wuov deix oc, liuz bun ninh mbuo haih duqv butv sienx fim nyei zoih. Butv sienx fim nyei zoih liuz, wuov zuqc hnoi bun ninh mbuo butv sienx fim zoih zoux hnyouv oc, weic zuqc bun ninh mbuo haih nzipc duqv Tin-Hungh bun wuov tin-dorngh nyei guoqv bun nyei. Duqv tin-dorngh oc. Naaiv gengh jaaix jiex bun mbuo. Mbuo hnamv taux duqv deix zeiv naaiv seix zaangc mienh aamx cuotv daaih, duqv ziex nyungc naaiv baamh gen, duqv biauv, hnangv yie gorngv biauv cie ziex nyungc naaic longx nyei lorqc, cuotv mbuo maaih naaic. Mv dorngc oc. Dorngc naaic weic zuqc mbuo mauv, mbuo mv buangv hnyouv dongh mbuo maaih nyei. Zorqv mbuo mangc longx nor mbuo nyei maengc hnangv nor. Mbuo mangc taux diqc dauh nor mienh ndongc haaix duqv gauh longx mbuo. Liuz wuov zuqc hnoi mbuo hanc fai mbuo a'hneiv dongh mienh duqv nyei. Zorqv mbuo mv faix fim nor, jiez gorn hanc, jiez gorn mueic jieqv, jiez gorn mauv oc, benx koux ndoh jienv mbuo nor, tinx mv ndutv nyungc koux naaiv. Weic zuqc da'hnangv Ging-Sou gorngv nor, deic nyuoqc naaic maiv hnoi buangv, yungz guaax maiv hnoi dingh, mienh nyei m'zing hanc naaic maiv hnoi gaux. Mv baac mbuo laengz zingh Tin-Hungh maaih zorc nyei ndie. Mbuo buangv hnyouv buangv eix yiem Tin-Hungh, maaih zorc ndie bun mbuo zoux hnyouv jangv nyei mienh, hnyouv ndaauv nyei mienh, bun mbuo haih siou jaaix ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh nyei mienh. Mv nyungc mienh naaiv za'gengh butv zoih oc. Ging-Sou ninh gorngv, weic zuqc haaix nyungc? Yiem naaiv baamh gen naaiv mbuo daic, mbuo mv haih dorh duqv mingh. Yie mv buatc jiex daic nyei mienh oc haih dorh duqv haaix nyungc. Mv gunv gorngv maaiz haaix nyungc ndongc haaix jaaix fai oc, la'gaengv nyei cuotv seix, mv gunv nzuonx seix mv daaih dorh duqv nyungc mingh. Weic naaiv mbuo buatc oc, maaih ziex dauh mienh mv deix ih zingh hnoi yie haiz taux, yie hiuv duqv taux, ninh mbuo aav lamh daic aqv. Ninh mbuo maaih baengc, maaih ziex nyungc gengh hniev gorngv ninh mbuo aav lamh daic aqv. Ninh mbuo maaih nyei zinh ndaangc ninh mbuo longc ninh mbuo maengc 70 hnyangx fai ni, 60 hnyangx fai ni, gengh oix gorqv-nyei, ih zanc mv maaih jaax-zinh bun taux ninh mbuo nyei maengc. Mv baac ninh mbuo hnamv nzuonx yaac mv haih yienc, weic zuqc ninh mbuo zaih bun ninh mbuo nyei maengc. Mv baac yietc nyungc ninh haih zoux, corc ninh mbuo maaih qiex nyei, corc mv zaih bun ninh mbuo sienx kaux Tin-Hungh. Sienx Yesu nyei mienh mbuo zuqc biaux nqoi, zuqc simv nqoi oc, mauv oix butv zoih nyei maengc. Hnangv yie gorngv nor, Tin-Hungh ceix fuqv bun mienh butv zoih, bun mienh maaih oc. Apc^laa^ham butv zoih weic zuqc Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh maaih saeng-kuv. Mbuo buatc taux Yaakopv oc, Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh saeng-kuv cuotv daaih longx, saeng-kuv maaih dorn maaih ziex nyungc. Mbuo buatc taux Tin-Hungh corc Tin-Hungh ceix fuqv nyei weic zuqc mbuo muangx Tin-Hungh waac yietc nyungc oc. Yie gorngv nyei leiz naaiv, dongh mbuo mauv oix butv zoih, siepv-siepv nyei oix butv zoih. Weic naaic mbuo mauv oix butv zoih, mbuo zoux nyei zuiz dorngc Tin-Hungh wuov zuqc hnoi weic zuqc mbuo zoux nyei zuiz hoic taux mbuo. Wuov zuqc hnoi mbuo zoux nyei zuiz naaic mv daaih gorngv bun mbuo zuqc mietc zuqc qui, mv baac zuqc nzuqc baqv jienv dongh mbuo maaih maengc nyei ziangh hoc mun nyei jauv naaic hnangv nor. Gan longx Tin-Hungh, fu-sux Tin-Hungh, ei jienv Tin-Hungh waac zoux naaic, benx longx jiex nyei zingh nyeic yiem mbuo nyei maengc. Longx jiex nyei fuqv oc, dongh mbuo haih bun taux. Hnangv yie gorngv nor, mauv nyei zuiz naaic yiem hnyouv oc, mv maaih dauh mangc duqv buatc. Jiez gorn naaic mauv caux mueic jieqv zuiz naaic yiem hnyouv, mv maaih dauh mangc duqv buatc. Mbuo jiez gorn mbuo haiz, naaic mienh duqv nyei, yie mv duqv, yie oix dongh mienh duqv nyei, weic zuqc ninh siepv-siepv hnangv duqv, yie oix duqv nyei. Liuz wuov zuqc hnoi mbuo mauv nyei. Mv baac se gorngv mbuo haih yienc dongh mbuo mv ei jienv mbuo mauv nyei zoux nyei zuiz yietc nyungc. Mv baac se gorngv mbuo mauv daaih mbuo mv yienc nor, mbuo zoux nyei sic cuotv daaih bun cing daaih mbuo mauv nyei jauv mbuo buatc duqv cuotv naaic oc. Kungx Tin-Hungh hnangv oc, bun mbuo ganh haih buangv hnyouv buangv eix yiem mbuo maengc hnangv nor. Mbuo naaic taux, mbuo mangc taux qiex maengx wuov, qiex maengx wuov, wheat wuov, norm mungv nor, liemh zeih douz zieqc oc, baeqc hmz norm biauv douz zieqc nzengc. Haaix nyungc baac zieqc waaic nzengc oc, yietc nyungc mv maaih. Hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh mbuo gorngv, yie mbuo duqv maengc ziangh, yie mbuo mv zuqc nzauh, corc maaih maengc ziangh gaux aqv, hmuangv doic duqv longx gaux, mv maaih dauh daic, laengz zingh Tin-Hungh aqv. Ga'naaiv naaic haih gomv nyei, aengx haih zoux nyei. Hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh hnangv nor, weic zuqc yiem naaiv seix caamx baav naaic, haaix nyungc liemh zeih hnangv nor haih buov qui nzengc, haih jiex nzengc nyei. Mv hiuv duqv Tin-Hungh deix, yie ziangh seix mienh siou nyei ga'naaiv siou gorx gengh se liemh zeih qui nzengc, qui nzengc. Maaih deix liemh insurance zungv maaih. Mv nzunc nor yie mbuo mv hiuv duqv nor zoux, tov meih mbuo gapv loz-louh daaih bun yie mbuo zuqv. Hnangv nor, mbuo buatc i dauh mienh dau dongh mbuo sic, liemh zeih haiz hnangv nor, mbuo taux ninh mbuo nyei maengc. Naaiv corc mbuo maaih naaic, mbuo naaic gaax mbuo ganh oc, corc mbuo nyei biauv hnangv nor zieqc nzengc oc, liemh zeih hnangv nor ndortv nzengc nyungc-nyungc mbuo maaih nyei oc. Mbuo maaih mbuo ganh nyei maengc, Yesu gaux bun mbuo fai? Naaiv naaic hnangv nor nyei mbuo naaic taux, corc mbuo mv buangv hnyouv taux Yesu naaic, mv maaih nyungc gaux bun mbuo yiem mbuo nyei maengc. Orn-lorqc, baengh orn, yietc liuz nyei maengc, mv gaux bun mbuo naaic mv maaih nyungc oc. Mbuo horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh, dongh mbuo Tin-Hungh ceix fuqv nyei. Hnangv yie gorngv nor, butv zoih naaic mv dorngc, maaih ga'naaiv naaic mv dorngc. Mbuo horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh dongh nyungc-nyungc ninh ceix fuqv nyei. Se gorngv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo butv zoih daaih oc, mbuo zuqc longc dongh mbuo maaih nyei weic Tin-Hungh. Mbuo mv zeiz longc mbuo maaih nyei daaih benx ceng, benx dongh gorngv nyei jauv, lengc jeiv longc daaih bun Tin-Hungh nyei mbuox duqv njang-laangc. Hnangv nor, mv baac lengc jeiv njaaux taux mbuo, mbuo nyei maengc dongh mbuo mv maaih wuov deix, mbuo mv dungx mauv, mv dungx mueic jieqv zuiz-mienh nyei ga'naaiv. Mbuo doqc taux oc, Singx Nzung Sou 13 ninh gorngv, wuov dauh mienh ninh gorngv ninh gan longx Tin-Hungh, ninh gorngv, yie jiez gorn buatc zuiz-mienh duqv longx, buatc haaix nyungc mbuo duqv longx, yie jiez gorn hnyouv haic mauv, jiez gorn mueic jieqv, zuov taux yie cuotv dien caaiv piatv, cuotv dien caaiv ndortv mbaengx mi'aqv. Ninh gorngv oc, mv baac zuov taux yie bieqc zaangc Tin-Hungh nyei biauv, Singx Nzung Sou 13 zaang, yie bieqc mingh hoqc Tin-Hungh nyei waac, doqc Ging-Sou caux Tin-Hungh gorngv waac liuz, buatc taux gorngv zoux zuiz oix zuqc dingc, oix zuqc ndortv deic nyuoqc naaic, yie mv oix mingh deic nyuoqc, yie se buangv hnyouv buangv eix Tin-Hungh dongh yie maaih nyei, yiem yie nyei maengc. Mbuo za'gengh oc maaih nyungc-nyungc weic Yesu. Mbuo jiu-baang naaic yie oix bun mbuo hiuv duqv daaih hnangv nor nyei. Mbuo maaih nyungc-nyungc weic Yesu. Se gorngv mbuo maaih maengc, mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo maaih hmuangv doic, mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo buangv hnyouv buangv eix yiem Yesu. Maaih Yesu naaic mbuo maaih yietc liuz maengc, mbuo horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh ceix nyei nyungc-nyungc fuqv. Mbuo maaih gong daaih mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Mv gunv gong longx mv longx naaic mv jienv oc. Jienv naaic mbuo ziepc zuoqv zoux dongh mbuo zoux nyei. Ging-Sou ninh gorngv mbuo zoux nyei gong naaic mbuo zoux weic Tin-Hungh. Duqv zoqc duqv camv naaic mv jienv nyei. Duqv zoqc duqv camv naaic mv jienv oc. Jienv naaic mbuo ziepc zuoqv nyei zoux weic Tin-Hungh yiem norm dorngx naaic bun Tin-Hungh mbuo duqv njang-laangc. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh ceix nyei fuqv bun taux mbuo, mbuo maaih hmuangv doic, dongh caamx baav oc. Hnangv yie gorngv mbuox mbuo nor, a'hmuangx yie mangc norm fangx naangh, bun yie hiuv duqv daaih gorngv hmuangv doic jaaix jiex. Cuotv liuz Tin-Hungh mbuo hmuangv doic jaaix jiex oc. Mbuo nzuonx seix yietc nyungc yaac mv haih dorh mingh. Mbuo mv haih dorh nyungc mingh. Mv dauh nqox ninh nzuonx seix ninh daic, ninh gorngv mbuox ninh auv, Yie nzuonx seix aqv, mv baac yie mingh ndaangc. Meih mv zuqc nzauh, yie hiuv duqv maiv haih ziangh yie naaiv nyei. Mv baac yie mingh ndaangc, yie zuov jienv wuov tin-dorngh, yie mv maengx bung ziqc gaengh. Yie wuov zuov jienv gaengh ndaangc zuov jienv, zuov taux meih taux wuov naaic, yie wuov gaengh ndaangc zuov jienv meih aqv. Liuz mbuo duqv yietc liuz juangc yie wuov tin-dorngh. Mv baac mbuo nyei maengc oc, mbuo zuqc gan longx Tin-Hungh. Naaic jienv nyei hnangv nor nyei, haih duqv yietc liuz yiem naaic. Mbuo duqv longx oc, weic zuqc mbuo Tin-Hungh nyei en mbuo duqv zipv daaih. Ging-Sou ninh gorngv taux gorngv heuc mbuo mv dungx mauv. Mv dungx mauv mienh nyei biauv, maiv dungx mueic jieqv mienh nyei auv, mv dungx mauv nouh beiz ngongh ziex nyungc nyei eix leiz. Yiem naaiv deic-bung naaic ninh mbuo zoux ngongh maaih saeng-kuv mauv ninh ga'naaiv. Yiem mbuo deic-bung naaic mbuo mv dungx mauv mienh nyei ga'naaiv. Haaix dauh ninh mv oix laengz lorqc. Se gorngv mbuo niouv jienv cie jiex jauv, mbuo buatc mienh cie yaauc, mbuo gorngv, Yie feix duqv yie maaih naaic cie. Niouv jienv cie buatc mienh biauv yaauc, feix duqv yie maaih norm biauv hnangv nor. Daaux nzuonx mbuo horpc zuqc buangv hnyouv mbuo buangv eix dongh mbuo maaih nyei, weic zuqc yiem naaiv naaiv caamx baav hnangv oc. Ziangh hoc jiex jienv mingh mbuo gox baan mbuo hiuv duqv nyei oc. Zinh ndaangc mbuo lunx nyei haaix jangx ziangh hoc jiex donc gau nor, ih zanc mbuo gox daaih haaix jangx yietc hnyangx jiex gauh siepv deix nor. Mbuo feix duqv mbuo loz deix maaih baengc nyei mienh oc, mbuo mv hnamv taux diuh nyungc, mbuo hnamv taux gorngv yie duqv wangc siangx. Nyei nor mbuo nyei mauv jauv naaiv baamh gen naaiv haaix nyungc jiex nzengc. Corc mbuo mangc duqv buatc nor, zinh ndaangc butv zoih jiex dauh hungh nzuonx seix ninh maaih nyei ga'naaiv. Ging-Sou ninh gorngv wuov ndau caaiv ndau naaic nyaanh ninh mbuo zungv nzaaux yiem ninh nyei guoqv naaic. Solomon Hungh naaic butv zoih gorx, nyaanh naaic ndortv ndau mingh oc, ninh mbuo zungv nzaaux. Weic zuqc jiem nyaanh naaic benx nyungc-nyungc, mv baac yiem ninh maengc ninh gorngv nyungc-nyungc kungx-morngh, kungx-morngh. Cuotv liuz taaih Tin-Hungh, gamh nziex Tin-Hungh, nyungc-nyungc kungx-morngh. Weic naaiv oc, mbuo gan longx Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh, ei Tin-Hungh nyei waac jienv jiex bun mbuo. Naaiv aah, buangv hnyouv buangv eix yiem Tin-Hungh aah, benx zorc bun mbuo mv mauv, bun mbuo mv zuqc mun, mv zuqc mauv nyei zuiz hoic taux mbuo nyei maengc, mv zuqc nzuqc baqv jienv mbuo nyei hnyouv. Yie gorngv mbuox mbuo, yie mv zuqc nzuqc baqv jiex, zorqv zuqc nzuqc baqv hnyouv nor daaih daic ziangx aqv. Mv baac zuqc qui, zuqc mietc nzengc naaic gengh mv zeiz hungh hec. Mv baac yietc zungv jiez gorn benx mauv jauv hnangv. Weic zuqc mauv bun dauh doix mienh zoux zuiz. Mauv bun mienv zoux zuiz. Mienv ninh yiem tin-dorngh oc, buatc Tin-Hungh njang-laangc, nyei hnyouv ninh mauv, ninh mueic jieqv, buatc fin-mienh ceng Tin-Hungh. Ninh gorngv, Yie oix bun mienh ceng yie, oix bun mienh taaih yie, oix bun mienh buoqc zaangc yie. Mienv hnangv nor gorngv zuqc zunc cuotv daaih oc, yiem tin-dorngh. Dauh doix mienh Tin-Hungh zeix daaih, Tin-Hungh gorngv haaix nyungc zeix daaih nzueic gorx. Mv baac dauh doix mienh ninh mbuo mauv, ninh mbuo mueic jieqv, ninh mbuo gorngv ninh mbuo buatc, ninh mbuo oix maaih cong-mengh, oix hiuv duqv zuqc, hiuv duqv dorngc. Tin-Hungh gorngv nyungc-nyungc biouv nzueic, zeix daaih nzueic nyei, mv baac mv zungh biouv naaiv bun mbuo muangx waac, mv dungx nyanc, nyanc nor mbuo zuqc daic aqv. Mv baac ninh mbuo gorngv Tin-Hungh gorngv naaiv daaih mv zeiz, weic zuqc zungh biouv longx nyei, mv baac mv zungh biouv naaiv heuc muangx waac, yie mv oix muangx. Yie mbuo m'zing buatc oix hnyouv ziouc hanc, ziouc buoz ziouc zorqv daaih nyanc. Weic ninh mbuo zoux zuiz, ih zanc mbuo doix-doix mienh benx zuiz-mienh, weic zuqc ninh mbuo zoux dauh doix mienh. Naaiv jiex nyei bun mbuo mangc taux. Mv baac mbuo buatc ziex nyungc nyei, mbuo buatc mauv nyei zuiz hoic taux ndongc naaiv. Mv baac mbuo buatc Yesu Giduc zoux nyei hnangv nor zorc taux mbuo nyei maengc. Mbuo buangv hnyouv buangv eix yiem mbuo nyei maengc nyei fai? Yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo gorngv, Aav, fai duqv yie duqv naaiv duqv wuov fai oc? Fai gorngv yie duqv naaiv daaih buangv hnyouv oc? Zorngv mbuo mv buangv hnyouv Yesu naaic, mbuo duqv la'naaic nor, mbuo aengx longc ganh nyungc mi'aqv. Hnangv nor, ih hnoi yie gorngv mbuox mbuo nyei oc, gengh yiem nyei hnyouv. Zaqc yiem naaiv Ging-Sou bun taux mbuo oc. Fai duqv maaih ziex dauh mienh ninh mbuo zorqv naaiv daaih yiem jienv ninh mbuo hnyouv, zanc jienv ninh mbuo hnyouv, njoux duqv ninh mbuo ziex nyungc daaih zuqc qui nyei jauv, zuqc mietc nyei jauv, zuqc mun nyei jauv haih ndutv. Mv baac maaih camv nyei jauv Ging-Sou ndongc naaiv mengh oc, mv baac ninh mbuo mv zorqv daaih ei ninh mbuo nyei maengc. Ninh mbuo oix ziangh hnangv butv-zoih mienh. Mv baac ninh mbuo daic nor hnamv jienv gorngv oix benx Laa^saa^latv. Wuov nzunc hnoi weic zuqc ninh mbuo hnangv nor buatc taux liuz, ninh mbuo bieqc hnyouv dorngc liuz, yiem naaiv baamh gen ninh mbuo zuqc maaih ziex nyungc hoic taux ninh mbuo nyei maengc, ziex nyungc kouv taux ninh mbuo nyei maengc. Wuov nzunc hnoi nor ninh mbuo hnangv nor haamh nzuonx hnangv nor zoux. Zorqv ninh mbuo maaih qiex ziouc nor corc mv zaih. Mv maaih qiex ziangh hoc yietc liuz zuqc kouv, mv zic zinh bun mbuo. Mbuo duqv kouv yiem naaiv baamh gen, mv baac duqv yietc liuz yiem tin-dorngh gauh zic zinh. Duqv njien-youh yiem naaiv caamx baav, duqv kouv yietc liuz se yiem deic nyuoqc mv zic zinh bun taux mbuo nyei maengc. Mbuo hnamv longx deix, mbuo zaah taux mbuo ganh nyei maengc, liuz mbuo ginv dongh mbuo zoux nyei oc. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh meih nyei en. Ziouv aac, naaiv meih nyei hnyouv, meih nyei waac, meih nyei Ging-Sou. Yie ganh yaac fih hnangv nyei, se gorngv yie mv faix fim, yie mv ging jienv hnyouv, yie m'zing mangc taux hnangv Esaapc nor, Buatc zoux waaic nyei mienh duqv longx. Zoux waaic nyei mienh buatc haaix nyungc duqv longx, daic yaac buatc njien-youh nyei daic, buatc ninh mbuo mv zuqc liemh zeih zuqc dingc zuiz. Nyei hnyouv jiez gorn haih mauv haih mueic jieqv taux ninh mbuo zoux nyei sic. Mv baac se gorngv yie zaah Ziouv nyei waac, Ziouv nyei Ging-Sou bun yie buatc cing, yiem naaiv zuqc hnangv nor ginv nyei mienh, orqv nyei mienh ndongc haaix zungv zuqc dingc zuiz. Weic naaiv ninh mbuo hoz nqaang zuqc dingc nyei. Ih zanc yie mbuo duqv longx camx baav naaic mv zic bun yie mbuo. Weic naaiv yie mbuo ginv gan longx Ziouv, ginv ei jienv Ziouv nyei waac, mv gunv gorngv baamh gen buangh zuqc nyei haaix nyungc, camx baav naaic gauh longx jiex dongh yietc liuz njien-youh nyei. Bun yie mbuo mv dungx hnamv taux minc zinh mv baac hnamv taux hoz nqaang oc, Zaangc Diex. Yie mbuo ziex dauh yie mbuo nyei maengc naaic camv nyei yie mbuo kungx hnamv taux minc zinh hnangv, liuz piatv taux hoz nqaang nyei jauv. Mv baac bun yie mbuo ih hnoi haiz Ziouv nyei waac liuz, mv daan gorngv kungx haiz hnangv, nzuonx mingh bun ninh mbuo aengx muangx nzunc, nzuonx mingh bun ninh mbuo aengx zaah, ninh mbuo ganh koi Ging-Sou daaih doqc, mangc gaax Ziouv nyei waac hnangv nor nuqv taux ninh mbuo nyei maengc, mangc gaax ninh mbuo nyei maengc cuotv daaih mv zeiz doix yietc mouh yietc setv dongh hnangv ei jienv Ziouv nyei waac gorngv fai. Weic zuqc mauv mv deix naaiv, ninh mbuo nyei hnyouv zuqc hoic, bun ninh mbuo hnyouv haih leih go Ziouv, maaih nzuqc baqv jienv hnangv nzuqc baqv jienv ninh mbuo nyei mba'nziu. Ninh mbuo qui jienv njiec, mau jienv njiec, mun jienv mingh yiem ninh mbuo nyei maengc. Mangc gaax mv zeiz hnangv nor fai? Yie mbuo buatc zeiz nyei, Zaangc Diex. Yie mbuo mangc yie mbuo deic-bung, yie mbuo buatc cing nyei hnangv nor. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Zaangc Diex, tov Ziouv dorh yie gorngv nyei waac, Ziouv ganh mangc, bun jiu-baang nyei mienh ninh mbuo ganh zaah. Mangc gaax yie gorngv nyei ei jienv Ziouv nyei waac bun ninh mbuo ei jienv. Zaangc Diex, yie laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu mbuox. Aamen.